2021 hk'awꞈ, meˍ ha pa 5 nyi, chi beuꞈ 3 nyi, nuˇ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ ka naˉ 8 maˬ. Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 14 ka naˉ 8. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ geh k'ai taˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kawˆ tuˬ k'oˆ maˍ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ lehˬ ngaˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ-oˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ Copernicus k'oˆ ve teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ co-e htaˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ yonˍ taˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi lehˬ, awˬ k'aw ji lo teh taˍ leh, mvuhˇ nyi ha pa meuꞈ keu shawˍ lawˉ leh miˬguiˬ ti htaꞈ caw g'awˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve awˬ co-e hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Copernicus yawˇ chi aˬ htoꞈ ma te yawˇ hk'a dehꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ heˆ law. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ peˬ laˇ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi htaˇ maˇ heˆ law. Mvuhˇ nyi ha pa meuꞈ keu shawˍ lawˉ chi miˬguiˬ chi htaꞈ caw g'awˇ chehˇ ve maˇ heˆ law. Miˬguiˬ leh ha pa, mvuhˇ nyi ha pa, miˬguiˬ leh ha pa shawˍ lawˉ teˇ hpaˍ, keu shawˍ lawˉ teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ nyi htaꞈ caw g'awˇ chehˇ ve law, mvuhˇ nyi lehˬ maˇ hk'ehꞈ maˇ pa, mvuhˇ nyi lehˬ teˇ kaꞈ teˇ chehˇ taˍ ve law tehꞈ yawˇ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˍ hpfuhˆ ve maˇ heˆ heˆ k'oˆ ve G'uiˬsha te yaꞈ ve k'oˆ leh yawˇ htaꞈ hpeh htawnˍ piˇ ve yoˬ. Suhˉ jehˬ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ te ve te maˇ g'a. Hpeh keu ve awˬ yanˇ mawˇ chehˇ, yawˇ awˬ yanˇ mawˇ, yawˇ a shaꞈ kaꞈ mawˇ laˇ-oˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'aw lo suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ chi awˬ, yawˇ ve awˬ taꞈ pehˇ yawˇ ve, yawˇ geh henˇ jaw ve chaw hpehꞈ pa taw, yawˇ ve shaˍ laꞈ lonˉ htaꞈ ponˬ piˇ gaˇ leh ca jehˬ la ve htawnˍ hk'aw laˬ leh, Shaˍ laꞈ lonˉ-oˬ, shawˉ pawˍ k'o nawˬ htaꞈ suhˉ jehˬ tuˬ ve, nawˬ suhˉ jehˬ ve htaꞈ maˇ hkanˍ yuˬ k'o nawˬ awˬ tawꞈ ma g'uiˬ nawˬ g'a dawˬ suh tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ k'oˆ tuˬ ve teˇ ceuˬ teˇ cawˬ nawˬ oˇ hk'e k'oˆ laˇ-oˬ, ngaˬ hpehˇ laˇ. Ngaˬ mawˇ jaˇ-oˬ ve pa taw ngaˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ-a ve naˍ maˇ nawˇ tehꞈ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ nawˬ htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ ve awˬ taꞈ pehˇ suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ chi Copernicus htaꞈ hk'e k'oˆ piˇ-a ve. Shawˉ pawˍ teˇ nyi suhˉ jehˬ ve awˬ nyi gaˬ-oˬ, suhˉ jehˬ ve k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo, Shaˍ laꞈ lonˉ-oˬ, nawˬ meh aˬ htoꞈ ma k'oˆ maˍ ve naˉ k'oˆ ve. Chi pa taw, suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ yawˇ nyi ma hk'aw dawˇ ve, Shaˍ laꞈ lonˉ chi lehˬ ngaˬ mawˇ jaˇ-oˬ leh, aˬ htoꞈ ma k'oˆ-a naˍ maˇ nawˇ-oˬ, chi hk'e k'oˆ laˇ hehˉ dawˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ shaˍ laꞈ lonˉ chi htoꞈ ma k'oˆ le. Tiˇ pehˍ laˇ kaꞈ g'a suh ve yoˬ. Maˇ tiˇ pehˍ laˇ kaꞈ g'a suh tuˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ k'o g'a suh tuˬ ve chi htaꞈ pa taw leh, awˬ tehˬ awˬ na cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ heˆ tehꞈ ngaˬ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Miˬguiˬ leh ha pa meuꞈ keu shawˍ lawˇ lehˬ, mvuhˇ nyi htaꞈ caw chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ awˬ pon teh taˍ ve awˬ tawꞈ ma g'uiˬ htaꞈ dawˬ leh suh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ awˬ pon yawˇ ve a shaꞈ tanˇ leh hk'a dehꞈ huˉ yeˬ taˍ ve shaˍ laꞈ lonˉ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve mvuhˇmiˬ hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve le, haˉ ca nyi k'oˆ leh 40 nyi ca caw nyi ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw 10 g'aˇ chi awˬ maˇ daꞈ ve k'oˆ leh maˇ loꞈ-e tuˬ k'oˆ ve, Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ ceh loꞈ-e tuˬ k'oˆ ve, chi pa taw G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. Beuꞈ jaˇ ve pa taw nawˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ g'a loꞈ-e tuˬ maˇ heˆ. Eˇjiˇtuꞈ lo tawˆ la ve chaw 20 hk'awꞈ leh awˬ hk'oˆ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a loꞈ-e. Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ ceh tiˉ ngaˬ g'a loꞈ-e tuˬ ve, Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ tiˉ k'o ngaˬ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve pa taw yawˇ hui lehˬ mvuhˇmiˬ chi hk'aw g'a loꞈ-e tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ, Kaˍlehˆ leh Yawˇshuˆ ceh tiˉ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ ve, hpehꞈ g'a ve maˇ hpehꞈ g'a ve yawˇ nyi ma hk'aw maˇ nawˇ, G'uiˬsha hk'a k'oˆ a ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ huˉ yeˬ ve yoˬ. 10 g'aˇ yawˇ hui hpawˇ maˇ chehˇ kaꞈ, yawˇ nehˬ ceh tiˉ hk'a dehꞈ htu lehˬ huˉ yeˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ huˉ yeˬ ve, Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ hk'a shuˍ hk'a dehꞈ na yuˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon dawˇ law kuiˬ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ maˇ cawˬ k'o, a shaꞈ teꞈ k'ai maˇ sha. Dawˇ law ve teˇ ceuˬ lehˬ, a shaꞈ k'awꞈ caˉ teꞈ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ kaꞈ heh puiˉ hk'aw lo ca jaˆ nyi taˉ ve, g'a mawˬ taˉ ve, 40 nyi caw toˇ taˉ ve, g'a mawˬ taˉ ve oˇ ve, yawˇ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ ve pa taw, Kaˍlehˆ yawˇ awˬ to Heˍbronˍ venˇ htaꞈ g'a tuˬ, 45 hk'awꞈ, yawˇ ve a shaꞈ 40 hk'awꞈ htaˇ ca mawˬ taˉ ve mvuhˇmiˬ chi awˬ, yawˇ ve a shaꞈ 85 hk'awꞈ gaˬ htaˇ bawˆ yuˬ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha hk'oˆ lo yawˇ ka tiꞈ hk'a dehꞈ yeˬ leh G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ ve pa taw, yawˇ a shaꞈ mawˇ la htaˇ, yawˇ htaꞈ piˇ tuˬ k'oˆ a ve laꞈ shawˍ chi G'uiˬsha piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ ka naˉ ve 40 ka naˉ 31 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ aˉ ceˬ lonˉ hk'a shuˍ tu la leh awˬ g'aˇ cawˬ leh ponˬ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve aˉ ceˬ lonˉ ve awˬ lawn ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve. Aˉ ceˬ lonˉ chi a shaꞈ 70 hk'awꞈ teꞈ g'a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve a shaꞈ 30 hk'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ mvuh teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ htu la leh, Laꞈ shiˍ k'oˉ, hkui shiˍ k'oˉ teˇ hpaˍ naˉ, zuhˬ jaˇ la ve pa taw, yuˬ maˇ g'a-o ceˇ, k'awehꞈ k'ai peuˬ pa taw, awˬ mvuh kaꞈ htu jaˇ leh ponˬ maˇ g'a ceˇ. Chi pa taw a htoꞈ ma g'a te le k'o, yawˇ chi awˬ yanˇ 150 nyi, a htoꞈ ma g'a te le. Yawˇ ve naˍ hk'awˇ yawˇ ve mawꞈ k'aw k'awꞈ-e ve chi ve caˇ tuˬ caˇ g'a tuˬ awˬ pon, haˉ pui shiˍ tehꞈ hk'e te g'a te htuiˍ baˬ ve, chi teˇ tuˉ htuiˍ baˬ ve pa taw awˬ hk'aw nuˇ-e ve ceh cawˬ-a ve, naˍ jaˇ ve, laꞈ shiˍ k'oˉ k'awehꞈ k'ai ve pa taw k'awehꞈ ve chi, chi faˆ ngaˇ hk'e te yuˬ maˇ g'a ve pa taw, chi ve haˉ pui shiˍ tehꞈ k'awꞈ te g'a te hk'ehꞈ baˬ ve awˬ mvuhˇ kuˇ ceh cawˬ-a ve, awˬ mvuh htu jaˇ ve chi hk'a peuˬ g'a k'awꞈ htawˆ baˬ leh g'a k'awꞈ htawˆ piˍ ve, k'oˆ nyiˇ g'a te chehˇ ve awˬ yanˇ hk'aˬ mo mo le k'o, 150 nyi mo ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, htawˆ baˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ mvuh yawˇ hk'aw maˇ la ve, mawꞈ k'aw kaꞈ awˬ meuˇ meuˇ yawˇ hk'aw yawˇ zuhˬ la ve, laꞈ hkui shiˍ k'oˉ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ meuˇ meuˇ yawˇ hk'aw k'awꞈ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'awꞈ nawˉ awˇ chi hk'awꞈ a shaꞈ k'awꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon, aˉ ceˬ teˇ ceuˬ lehˬ awˬ g'aˇ k'awꞈ g'a ve yoˬ. Awˇ chi hk'awꞈ a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon, 150 nyi lehˬ g'aˇ hteꞈ g'a tuˬ hkanˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw, Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ kaꞈ yawˇ hui g'a tuˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve pa taw g'a taˍ ve yoˬ. Tawˆ k'ai ve ka naˉ ve 20 ka nehˉ 5 leh 6 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ ve hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve chaw awˇ co-e hk'a gaˬ ciˍ yaˍ piˇ tuˬ ve, na yuˬ ve k'o awˬ heˉ awˬ meunˍ co-e awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ k'oˆ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ k'o, awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ ceˬ lonˉ hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ laˇ-oˬ ve awˬ ceuˬ k'o, G'uiˬsha shu htaꞈ maˇ piˇ k'oˆ ve teˇ maˬ yoˬ. Bon maˍ liꞈ ka naˉ ve 1 35, 36 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Kaˍlehˆ G'uiˬsha hkawˇ hk'a dehꞈ na yuˬ pa taw, G'uiˬsha lehˬ Heˍbronˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ Kaˍlehˆ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ g'a. Awˇ chi hk'awꞈ g'a k'awꞈ caw to taˍ ve, awˇ chi hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, Kaˍlehˆ lehˬ Heˍbronˍ venˇ htaꞈ bawˆ yuˬ g'a ve yoˬ. Yawˇ k'awꞈ g'a ve, yawˇ htaꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve chi yawˇ g'a ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ yawˇ chehˇ leh suh kaꞈ yawˇ ve tehꞈ maˇ shiˍ-a. K'awꞈ hk'awꞈ nawˉ 470 hk'awꞈ gaˬ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hpoˆ chehˇ laˇ htaˇ, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ piˇ taˍ mvuhˇmiˬ chi ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ ve. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tehꞈ k'oˆ-a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o, awˬ yanˇ hk'aˬ ma pa k'ai kaꞈ yaꞈ piˇ, shu aꞈ maˇ piˇ. Ngaˬ hui awˬ pon k'o ngaˬ hui ceh tiˉ piˇ laˇ tuˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ naꞈ uˉ te daꞈ ve maˇ g'a ve pa taw nyi ma luˬ ve hpehꞈ bawˬ ve te ve, maˇ g'a ve oˇ ve nawˬ aꞈ piˇ laˇ tuˬ ve maˇ heˆ pa taw maˇ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ aꞈ piˇ laˇ tuˬ ve teˇ g'aˇ yuˬ law k'o leh hk'aˬ hk'e te kaꞈ awˬ yanˇ gaˬ k'o nawˬ g'a tuˬ ve. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ nyi ma hk'aw keu taˍ. Chi ve kaꞈ G'uiˬsha te taˍ ve kanˉ teˇ maˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ ve a loˍ aꞈ g'aꞈ te ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Chi hk'e te laˇ, oˇ hk'e te laˇ k'oˆ leh G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ chaw yaˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve aꞈ g'aꞈ te ve G'uiˬsha maˇ heˆ. G'uiˬsha yawˇ dawˇ law taˍ leh yawˇ gu taˍ ve hk'aˇ suh g'aꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon piˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo hkanˍ caˇ ve hk'e G'uiˬsha hkanˍ caˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo yawˇ dawˇ law ve hk'a shuˍ yawˇ te chehˇ ve pa taw teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw hkanˍ maˇ g'a leh G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ maˇ dawˇ nawˇ ve hpehꞈ puiˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ awˬ leh hk'a gaˬ na yuˬ ve k'o lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha gu taˍ ve laꞈ shawnˍ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ ve. Chi pa taw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ-a veuˬ. Yaꞈ nyi nawˬ g'a tuˬ ve laꞈ shawnˍ G'uiˬsha gu teh taˍ ve shu aꞈ maˇ piˇ, nawˬ aꞈ ceh piˇ laˇ tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ awˬ leh hk'a gaˬ na yuˬ tuˬ teˇ maˬ tiˉ g'oꞈ loˬ-a. Oˇ hk'e te hk'a dehꞈ na yuˬ k'o, G'uiˬsha ve laꞈ shawnˍ htaꞈ nawˬ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-oˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ bon, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ, ngaˬ hui awˬ pon nawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ gu taˍ leh piˇ laˇ chehˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw ngaˬ hui nawˇ la peuˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ shu teˇ g'aˇ maˇ g'a yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha geh cawˬ taˍ ve, G'uiˬsha geh cawˬ taˍ ve laꞈ shawnˍ lehˬ, ngaˬ hui coˇ caˇ leh G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ ve law. Coˇ caˇ leh g'a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve hkawˇ teˇ maˬ kaꞈ maˇ chiˇ baˬ leh, hk'a dehꞈ na yuˬ ve chaw ceh g'a ve law. Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw g'a loꞈ-e ve kaꞈ, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ ve pa taw yoˬ. Moˉseˍ leh Aˍronˍ nehˉ maˇ g'a loꞈ-e. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ ve Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ lehˬ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw g'a loꞈ-e ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ k'o, ngaˬ hui ve yaˇ awˬ hiˉ co-e awˬ moˍ co-e hk'a gaˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tcuh laˇ. Tawˇ k'awꞈ shaˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui hk'aw taˇ cawˬ tcuh laˇ. Hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ la hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma ngaˬ hui ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve hk'a peuˬ hk'aw G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, daꞈ ve awˬ bon shinˉ teˇ ceuˬ le piˇ laˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ.